Assalaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ waatoo niŋ ali kontoŋo la. Hani bii, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ Sulayman Cham. Bii ŋa miŋ soto ali ye, wo le mu UDP la youth president miŋ keta Haji Suwanneh ti. N si ali lamoyi Haji Suwanneh la a la bankewo to. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ. Ali baadiŋ maa le mu Haji Suwanneh. Yoo, komeŋ ali ye a loŋ ɲaamiŋ na doroŋ, ŋa lamoyiroolu ke le ɲiŋ waatoolu bee, n be moolu faloo kaŋ. Yoo, bari komeŋ ŋa meŋ miira, ŋa wo le safee, ka a yitandi bankoo diŋolu la ko kuwo mennu be keriŋ, ntelu ɲanta ka ɲaatiliŋ miŋ na. Ŋa a safee n ka ali ye ko ali bee le ɲaa ye a je ko President Adama Barrow, a ye a faŋ bula luwaa santo le, luwaa ye santo le, and then a ye a faŋ bondi term limit kono la le. Meŋ keta luwaa kutoo meŋ ɲanta ka naa naariŋ. Ka a je ko president wo president naata, i ɲanta ka mara mandaa fula le la, anduŋ wo ɲanta ka damuta ate le la, bari ate felente a ye a faŋ bondi a kono la. N ka ali ye ko ɲiŋ ne mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko itelu le mu kacaa kuwo ti. UDP la flag bearer ko wo is a petty distraction. Maanaa niŋ a tarde bo ko la tardendiŋ ne mu wo ti. Kaatu democracy n bee le ŋa a loŋ a ka taama ɲaameŋ na. Bari wo democracy taama ko la doroŋ, niŋ i ye a je ko tardendiŋ mu doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko mennu be daa bula kaŋ, UDP diŋolu mennu be daa bula kaŋ ɲiŋ flag bearer kuwo kono la, ali si a kata, ali ye a ke fammajiyo niŋ kuluwo aniŋ respecto kono la. Niŋ wo keta doroŋ, democracy wo ye meŋ ɲininkaa UDP diŋolu be wo le la. Komeŋ ŋa a safee ɲaameŋ doroŋ, moo wo moo diŋ ite ye kafoolu loŋ, and then i be politikoo fanaa kono la le, i ye politikoo fanaa taamaɲaa loŋ ne, i ye a loŋ ko UDP mu parti barakariŋ baa le ti, partiyo meŋ ye a loŋ ko moo wo moo diŋ, niŋ a tara ite maariyo, ite be serious ne, wallahi UDP la flag bearer, niŋ i ye niyo sutandi ɲoo la, ite bala naa la. Anduŋ a be ke la buuɲaa le ti ntelu doo wo doo ye, puru ŋa ɲiŋ parti barakamaa la ɲaatonkayaa ka wo karafa n na. Yoo, bari meŋ be jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte believe-ta meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, kuu wo kuu niŋ n be a ke la, ŋa a ke niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono la. Anduŋ ŋa miira fanaa bankoo diŋolu fanaa be masiiboolu meŋ kono la, mantooroo meŋ kono la ɲiŋ waatoo, n kana ɲina wo fanaa la. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko, ɲiŋ waatoo ɲiŋ teŋ, meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ tara mooyiŋ kumpoo to. Ŋa ɲininkaaroo ke fo a si tara moolu be, meŋ mu ɲiŋ fenkoo ti, Local Government Commission of Inquiry ti, fo a si tara moolu be a nooma kaŋ ne baŋ. Niŋ a tara ali be a nooma kaŋ, fo ate le maŋ a loŋ ko kuwolu be wo kono la meŋ ye a loŋ ko wolu le kummaayaata, wolu le fanaa hawulamaayaata ɲiŋ waatoo, wolu le mu suula kuwo ti puru moolu ye kacaa ŋa i jiibee anduŋ ŋa i bondi ɲoo to. Yoo, ŋa a je le ɲiŋ commissionoo ɲiŋ a be lankenmeroo ke kaŋ kuwo meŋ la, a ka munta ko doroŋ, atelu be naamoolu mennu joo kaŋ, wo naamoolu ɲanta ka taa yiriwaa mennu to, wo naamoolu maŋ tara ka tara wo yiriwaalu to, bari naamoo ɲinnu i be i toŋ kaŋ ne ka i dundi fansuŋ kunkiliŋ kuŋ munafaŋolu kono la. Maanaa, fansuŋ yiriwaa le kono la, instead of ka a samba jamaa la yiriwaa kono la. So, n ka ali ye ko ɲiŋ ne mu suula kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka kacaa. I ka a je moo kiliŋ, Barrow ye mennu tomboŋ ka i bula council ɲolu to, meŋ keta finance director ti aniŋ CEO ti, because mansakundaa baa le ka wolu tomboŋ ka i samba mansakundaa riŋolu to, anduŋ wolu le ka tara marariŋ naafuloolu la. Ŋa a je le commissionoo niŋ a ye i ɲininkaa, million jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i kaamu-kaamuta, anduŋ i maŋ i konti noo, i maŋ i faŋ konti bondi noo wolu la. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, a ye a tinna na mansakundaa riŋolu, i buka yiriwaa samba noo moolu ye niŋ i maŋ taa juloo le taa. Anduŋ wo mansakundaa riŋolu, ɲiŋ CEO niŋ finance directorolu, i ka meŋ fenke jee wo le mu i ka revenue le kandi moolu bulu la, maanaa i ka juutii taa moolu bulu la le, anduŋ i ka rate fanaa taa moolu bulu la le, puru ka yiriwaa naati ka tara wo moolu la in a form of 60%. Bari ŋa a je le wo bee buka naa naariŋ. Brikama Area Council, wo la account ye wo yitandi n na le. Ka a je ko Brikama Area Council, biriŋ janniŋ Yankuba Darboe ye naa jee, a ye a tara le already juloo meŋ be Brikama Area Council la a siyaata million 10 ti. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko Brikama Area Council, i la council be nuŋ red in millions. So, niŋ wo siifaalu meŋ bee be daariŋ bankoo kaŋ, muŋ ne ye a tinna ntelu be n faŋ tardendi la ko n ka naa flag bearer kuwo le kacaa? Baadiŋolu, wo be ke la ntelu ye n faŋ tardendiwo le ti de. Nte la jeeroo to, a be ke la ntelu ye n faŋ tardendiwo le ti. Haa, komi ŋa a fo ɲaameŋ na, UDP believe in democracy, Anduŋ ŋa a loŋ ne ko, n si a fanaŋ free, ka a fo ko moolu mennu ye a loŋ ko wolu be ɲiŋ kacaa kaŋ, they are just expressing their divergent views and dissenting opinions. I la jeeriɲaalu, i be wolu le, jeeriɲaa meŋ ye a loŋ ko i niŋ moo doolu la jeeriɲaa be fata la le baake, baake, baake. I maarii wolu le be, i be wolu le express kaŋ, aniŋ i la miiraroolu mennu ye a loŋ ko i niŋ moo doolu la miiraroolu si fata baake, baake. Bari n laata a la ko, United Democratic Party waati wo waati niŋ Alhaji Ousainou Darboe, Ala ye niyo sindi a ma, inshallah. Niŋ a ye ɲiŋ palaasoo ɲiŋ apply, a ye a ɲiniŋ. Wallahi, nte be laariŋ a ko n be faa la ɲaameŋ na, UDP diŋolu te loo la ka Alhaji Ousainou Darboe ka a against. A maŋ ke damma a la alifaayaa kaŋ hani, bari n be laariŋ a la ko, UDP be laariŋ a la ko Alhaji Ousainou Darboe, loodulaa meŋ be a bulu la, londoo meŋ be a bulu la, wisdom meŋ be a bulu la, n maŋ a fo a ɲoŋ te moolu la UDP, bari political will meŋ be a bulu la ɲiŋ waatoo ɲiŋ, Gambia be suulariŋ foundationoo meŋ na ɲiŋ waatoo ɲiŋ teŋ, Ala la maakoyiroo kaŋ, Alhaji Ousainou Darboe, n be jikiriŋ ko ate le be wo taamandi noo la, anduŋ a te moo ɲaa kono jiibee fanaŋ la. So, niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, nte la jeeroo to, mennu be ɲiŋ kuwolu kacaa kaŋ teŋ, wolu be i la view dammaa le kacaa kaŋ. Bari i maŋ tara feŋ kacaa kaŋ meŋ ye a loŋ ko a si UDP tardendi noo. Yoo, niŋ i ye a ke doroŋ, ntelu meŋ be n ma doroŋ, ali n si finti doroŋ, ŋa seneyandiroo ke, kuluwo niŋ horomoo kono la, n kana ɲoo kajafi, n kana ɲoo nani, n si kuwo ɲiŋ seenaŋ bankendi ɲoo ma, meŋ ɲanta aniŋ meŋ si ke noo aniŋ meŋ te ke noo la. Bari n kana bula ɲoo la, n kana ɲoo dooyaa. NPP, ali si a loŋ ko, Alhaji Ousainou Darboe, NPP, Alhaji Ousainou Darboe a la loodulaa, a ye terrify baake le. Maanaa, a ye sindi ɲaa la le. A la presidential candidate yaa, a ye NPP sindi ɲaa la le. A ye bali siinoo la le, a ye siinoobaliyaa le sindi i ma. A ye kijafara baa le landi i kaŋ. Kaatu Alhaji Ousainou Darboe loodulaa corruption to, moo bee le ɲaa ye wo je. And I believe tammi wo le mu ɲiŋ ti ko bankoo diŋolu la naamoo meŋ ye a loŋ ko wo le be dii la i la, a ɲanta ka use le judiciously, a ye duŋ kuwolu to mennu ye a loŋ ko wo le mu bankoo diŋolu la suula kuwo ti. Anduŋ Alhaji Ousainou Darboe loodulaa wo to, moo bee ye wo loŋ fanaŋ loŋ ne. Ka a fo moo mundiŋ niŋ i ye feŋ karafa i la bankoo diŋolu la naafuloo to, i maŋ wo dundi a dundulaa, my friend, i be i kontibondi la wo la le. Ɲiŋ kijafaroo ɲiŋ be NPP kaŋ. Anduŋ nte la miiroo fanaŋ to, wo le ye Alhaji Ousainou Darboe fanaŋ ke the right candidate ti puru 2026. So, n na jeeroo to fanaŋ, UDP diŋolu, n te ɲoo soosoo la wo la, n te ɲoo soosoo la wo la. Meŋ bee be taama kaŋ miiraroo le mu. Bari komeŋ Alhaji Ousainou la competency, aniŋ a la political will, experience meŋ be a to, londoo meŋ be a to, a bulu la, wo maŋ tara moo ye n kumpato. Komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ na kunuŋ update to, ka a fo president yaa maŋ ke ko i ka donoo le siti ka a laa i kuŋo to i niŋ a ka taama. No, president yaa mu donoo meŋ ti, londoo donoo le mu, aniŋ politikoo la karoo la donoo le mu, ka a fo ko ite ye politikoo la soŋo soto, puru ka taamandiroo ke kuwo la muŋ lafita meŋ na, wolu le mu kuwolu ti meŋ ye a loŋ ko a donoo ŋa a ɲininkaa moo bulu. Anduŋ wo maŋ keebaayaa niŋ dindiŋyaa ɲininkaa, n be a sinkaŋ na koteke. So, meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko ali bee ye a je le, President Adama Barrow, a ye meŋ ke, ɲiŋ marali kitaabu kutoo meŋ ye a loŋ ko wo le be taama kaŋ bii. Bankoo diŋolu bee ye i la miiraroo laa ɲoo kaŋ 2020, i ko i lafita a ye ke marali kitaaboo ti. Wo marali kitaaboo ɲiŋ President Adama Barrow, a ye a fayi banta because a faŋ sunkuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Bii fanaŋ koteke 2024, ŋa a je kunuŋ ye press release funtindi, wo press release, kunuŋ ko ye press release funtindi, wo press release ɲiŋ, i ye a yitandi jee ko i be draft constitution ɲiŋ, i be a gazette la le, and then a te mee la i be a landi la dipiteolu ɲaatiliŋo la, niŋ waato miŋ na a ye karo 3 sii. Bari wo draft constitution ɲiŋ, n naata a je meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a kuntuŋ kuntuŋ ne ka a kara, ka a bendi President Adama Barrow niyo diyaa fee. I ye a kuntuŋ kuntuŋ, ŋa saayiŋ kaŋ koteke ka a kara, ka a bendi President Adama Barrow niyo diyaa fee. Wo draft constitution doo ɲiŋ, wo ko le, presidentoo meŋ be siiriŋ, ɲiŋ two term meŋ ti ɲiŋ a be daamuta la i la waatoo le to. Ɲiŋ draft constitution ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko mu 2024 ti saayiŋ teŋ, wolu ko, presidentoo meŋ be siiriŋ, ɲiŋ draft constitution ɲiŋ a be daamuta la i la waatoo le to, a fanaŋ ye wo le fo, bari a ko, niŋ a tara i lafita fanaŋ ka loo fanaŋ koteke, i si loo noo le fanaŋ koteke. Ɲiŋ draft constitution kutoo ye wo fo. Wo doo ko hani, i la kontiroo be daamuta la, i be siiriŋ waatoo meŋ to le, and then wo waatoo ɲiŋ, wo maŋ ɲaŋ na ka daa bondi i la term limitoo kono la. Ɲiŋ Barrow la ɲiŋ, because Barrow ye a fayi banta la wo le la. Ate ko haa, a be daamuta la i la wo waatoo le, komeŋ ɲiŋ waati foloo le ko la a be daamuta, ɲiŋ term foloo a be daamuta la wo termoolu ko la. Bari niŋ a daamutata, niŋ i lafita koteke ka loo koteke, ite si wuli noo le koteke, i ye a apply koteke. Ali ye a je le President Adama Barrow, a be a niyo diyaa taamandi kaŋ moolu kaŋ ɲaameŋ na. A be a niyo diyaa taamandi kaŋ moolu kaŋ. So, nte miiroo ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ hawlamaayaata, meŋ ɲanta ka kacaa, meŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka i discuss n faŋolu teema, puru ke ɲiŋ kuwo le meŋ ye a loŋ ko i be bankoo tuuɲaandi kaŋ. Bari a maŋ ke ka naa puru ka UDP la flag bearer kuwo kacaa. N naata a yitandi la fanaŋ komeŋ ko n na tuloo, n na isansoo meŋ ye a loŋ ko wo le be, wo le kaamu-kaamuta. Kaatu ŋa a je le ko isansoo sinta le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari isansoo sotota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo a sinta. Bari isansoo ɲiŋ naata doroŋ, tili kiliŋ doroŋ, isansoo ɲiŋ taata a kaamu-kaamuta. Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ɲanta ka a ɲaaɲini ne. Anduŋ m be believe ko NPP ye silaŋo meŋ ke Alhaji Ousainou Darboe ɲaa, i ye i paree koteke, kaatu Alhaji Ousainou Darboe, a be a la kisikisiroo ke kaŋ ne, a la ɲaatonkoolu, kisikisiri lukariŋo be ke kaŋ ne Gambia la tuloo la kuwo to, aniŋ Gambia la keɲefeŋo la kuwo to, ka a je ko Barrow la mansakundaa kono la ɲiŋ kuwolu meŋ kamuta, a maŋ ke Barrow taa ti, bankoo diŋolu le taa mu. So wo kuwolu ɲanta ka muŋ ne ke puru ka i fintindi koteke ka i landi bankoo diŋolu ɲaatiloo la, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, Alhaji Ousainou Darboe a be looriŋ a kaŋ. So wo le ye a tinna n ka ali ko, ali ŋa focus, ali kana n faŋ tardendi, ka ɲaa bondi kuwolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wo le jarita kacaa la, ka ɲaa loo kuwolu kaŋ meŋ ye a loŋ ko i be n faŋo le tardendi la, jusoo si bo ɲoo kamma, a si tara nafaa te a la. N kana jusu bo ɲoo kamma kuu fuuriŋolu kaŋ. Kuwolu le meŋ ye a loŋ ko i waatoo faŋo maŋ sii. Parce que UDP have rules. Wo rulesolu m bee le fanaŋ ŋa wolu loŋ fanaŋ koteke. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, ɲoo sabaa si ke noo le ɲiŋ kuwolu kaŋ puru ka ɲoo hakilimaayaa. Bari ɲoo sabaa kana ke kuwolu kaŋ puru ka ɲoo jusu bondi, ka ɲoo kamfandi. Kaatu kafu kiliŋo meŋ ye a loŋ ko ntelu bee le be jee, wo kafoo ɲiŋ, wallahi ŋa a fo ali ye ɲiŋ ne mu kafu barakariŋo ti. Anduŋ moo wo moo diŋ meŋ ntelu kono la, m be lafi la ŋa wo kafoo ɲaatonkayaa. Bari kuu kundiŋ fanaŋ a niŋ a waatoo le mu. Wo waatoo ɲiŋ janniŋ a ka sii, mennu ye a loŋ ko wo le ɲanta ntelu ma, wo le mu ŋa dookuwo ke. Wo dookuwo mu muŋ ne ti, wo le mu ŋa futa moolu ma n na tundoolu to taariŋ, ŋa futa moolu ma n na saatewolu to, ŋa futa moolu ma n na bantubaalu to, ŋa moolu biliifindi UDP la programoolu niŋ i la policy la. Alhaji Ousainou Darboe loodulaa meŋ be a bulu la tappaleyaa niŋ nakari karoo la, miskinoolu niŋ fuhaaroolu, niŋ a naata mansakundaa kono la, wolu be muŋ na faŋ siifaa muŋ na soto la bankoo kono la aniŋ bankoo la kuwolu kono la. Ɲanta ka ɲiŋ ne seneyandi moolu ma. Wo koolaa, tombondiri waatoo niŋ a siita, moolu ye a loŋ ne a ka ke ɲaameŋ na. Wo ka ke ɲaameŋ na, wo maŋ tara moyen kuppato. Bari saayiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko wo maŋ sii foloo, budaa nte meŋ na time waste la wo kuwo la. Because a seneyaata le. Nte la loodulaa be seneyaata ɲiŋ kuwo to, anduŋ UDP diŋolu general membership o jamaa jamaa fanaŋ loodulaa be seneyaata ɲiŋ kuwo to. Meŋ be wo to wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa ɲaa loo n na bankoo be alihaaloo mantooroo meŋ kono la bii. Bankoo be tuuneŋ kaŋ ne. Bankoo be tuukaa to le. Bankoo be kasaaroolu ke kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa meŋ siiriŋ jee, i maŋ tara dookuwo ke kaŋ bankoo diŋolu la interesoo la. I be dookuwo ke kaŋ meŋ na wo le mu ɲiŋ ti i fansuŋ kunkilina kunnafaalu. I be naamoo taa ka ate le bulu la, i be a duŋ kaŋ i fansuŋ yiriwaalu kono la. I si taa juloo taa bantala bankoolu to, i si a fo i be wo duŋ na yiriwaalu to. Wo juloo ɲiŋ fanaŋ kickbackoolu, wo le fanaŋ ka wo juloo fanaŋ bee taa. Bari wo juloo niŋ wo naamoolu meŋ fanaŋ bee, ate le fanaŋ be wolu fanaŋ bee taa la ka i joo koteke. So, ali ye a jiibee ko, ɲiŋ mansakundaa meŋ be siiriŋ jaŋ is self-development, but it's not a national development government. A maŋ ke mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le naata puru ka jamaa yiriwandi, bari mansakundaa meŋ ye a loŋ ko wo le naata puru ka i faŋ yiriwandi. Anduŋ wo faŋ yiriwandoo be bankeeriŋ ne. So, niŋ a tara wo le mu tooɲaa ti, ntelu ɲanta ka muŋ ne le ke? Ntelu ɲanta ka bankoo diŋolu kacandi muŋ ne la? N dammaalu ye fata ka ɲoo sabaa kuwolu to meŋ ye a loŋ ko nafaa te i la. N dammaalu ye fata ka ɲoo sabaa kuwolu to meŋ ye a loŋ ko i maŋ jari. Niŋ moolu ye kuwolu, miirali kuwolu naata i be ke kaŋ, ali ŋa ɲoo address niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono la. N kana ɲoo dooyaa. Hayi, kulumulalaa bee mu ŋanee kiliŋo le ti. Niŋ i ye a je miirali sifaalu fanaŋ be naa kaŋ, a be muŋ ne kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moolu sikkata kuwolu le to. I sikkata mennu to niŋ i ye i fo, moo doolu fanaŋ kana fo n dammaa be ɲoo kajafi la, n be kuma fo la ɲoo ye, a te n nafaa la, a te n samba dulaa to. So, meŋ be jee meŋ kummaayaata wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa a loŋ n be keloo ke kaŋ muŋ ne la, ali ŋa a loŋ n lafita muŋ faliŋ siifaa la, wo faliŋo ɲiŋ niŋ wo keloo ɲiŋ, niŋ ŋa a taamandi, ŋa a taamandi niŋ kuloo niŋ horomoo niŋ buuɲaa kono la, i si a je Gambia somasiniŋ, niŋ n be a samba la buloo wo buloo kono la, a be ke la buloo ti meŋ ye a loŋ ko a te ke la bankoo diŋolu jamfaa ti. Bari a felenti bii, bankoo diŋolu miliyoŋ 2 niŋ feŋ, wolu bee ye i la miiroo kafu ɲoo ma 2020, i ko i lafita wo le ke luwaa ti, moo kiliŋ pet, aniŋ a la kafundiŋ, wolu finta i ko hani wo te ke la. A felenti i ye fansuŋ marari kitaaboo taa i ye naa naata, i ko moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ, wo bee be soŋ na wo fansuŋ marari kitaabu kiliŋo la. Ali ye a miira fo ɲiŋ ne ɲanta baŋ? So saayiŋ n faŋ ɲininkaa ɲiŋ ne la. Bankoo na luwaa meŋ lafita a la, a be ke la moo kiliŋ miirari luwaa le ti baŋ, niidiyaa luwaa le ti baŋ, fo jamaa bee la lafinna kuwo le mu, jamaa bee lafita meŋ na, wo le be ke la luwaa ti baŋ? Saayiŋ n faŋ si n faŋ ɲininkaa wo la, ŋa wo le ke kacaaraŋo ti. Ala baraka baake.